Ilitum non monsam ningkan phli pho throk lo ilitum monsam kedo. Monsam dolo pulote ilitum akaprek kaprek kachingthur amo an tame ilitum dengpon longji lapen paprang pon longji. Monsam jongsi dolo pulote ilitum isi alongsi dolo pulote kaprek kachingthur amo an kedam an tame ilitum ning alasap dengpon longji lapen ning arong si ilitum klem ponpo. Monsam jongsi dolo pulote ilitum isi alongsi dolo pulote kaprek kedam an tame ilitum Chief Minister tame suri hajar long hajar long ba klem pon. Assam along jongsi dolo pulote ilitum isi alongsi dolo pulote kaprek kedam an tame ilitum Chief Minister tame suri hajar long hajar long ba number one. Assam along jongsi dolo pulote ilitum isi alongsi dolo pulote kaprek kedam an tame pini ilitum Chief Minister tame suri hajar long hajar long ba number one. Assam along jongsi dolo pulote ilitum isi alongsi dolo pulote kaprek kedam an tame pini along Chief Minister tame suri hajar long hajar long ba Chomkan, Assam along ilitum Chomkan angkeng lima, pini along Chomkan, Assam along ilitum Chomkan angkeng lima, Chomkan, Assam along ilitum And public. আজি আমাৰ চেংচন খৰচিং তেৰাং ফাৰ্ষ্ট CEM আছিল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ। তেখেতৰ আজি 66 এনিভাৰ্চাৰী। তাৰমানে তেখেত আজি আমাৰ চেংচন খৰচিং তেৰাং, তেখেতে ফাৰ্ষ্ট CEM আছিল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ক্ৰিয়েশ্যনত, তেখেতে মেইন ৰোল, তেখেতৰ আজি 66 এনিভাৰ্চাৰী। তাৰমানে তেখেত আজি কাৰ্বি আংলং ফৰ্ম কৰাটো খৰচিং তেৰাং, তেখেত ফাৰ্ষ্ট CEM আছিল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ক্ৰিয়েশ্যনত, তেখেতে মেইন ৰোল, আজি দুবাৰ MAC। তাৰমানে সময়ত আজি কাৰ্বি আংলং ফৰ্ম কৰাটো খৰচিং তেৰাং, তেখেত ফাৰ্ষ্ট CEM আছিল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ক্ৰিয়েশ্যনত, গতিকে আজি এই দিনত মই বিশেষ ক'ব লগা নাই। আজি কাৰ্বি আংলং খৰচিং তেৰাং ফাৰ্ষ্ট CEM আশা কৰিছোঁ তেওঁৰ যিটো সপোন আছিল কাৰ্বিসকলৰ ট্ৰিটমেণ্ট, সকলোৱে আশা কৰিছোঁ তেওঁৰ যিটো সপোন আছিল মানুহৰ ৰাইজৰ ওপৰত ভাল কৰি লওক, সেইটো কামনা কৰিছোঁ। তেওঁৰ যিটো সপোন আছিল মানুহৰ ৰাইজৰ ওপৰত ভাল কৰি লওক, সেইটো কামনা কৰিছোঁ। তেওঁৰ যিটো সপোন আছিল মানুহৰ ৰাইজৰ ওপৰত ভাল কৰি লওক, সেইটো কামনা কৰিছোঁ। Nang sabi kita ke speech from Assembly Member Khorsing Terang. Khorsing Terang, no? Nangli ke Mountain Bridge, Karbi Anglong pen Terang. Long Puchong Kangpinai, Pirthe pen Kangpinai Terang, no? Nangli ke Mountain Bridge, Karbi Anglong pen Terang. Long Puchong Kangpinai, Pirthe pen Kangpinai Terang, no? Nangli ke Mountain Bridge, Karbi Anglong pen Terang. Long Puchong Kangpinai, Pirthe pen Kangpinai Terang, no? Nangli ke Mountain Bridge, Karbi Anglong pen Terang. Long Puchong Kangpinai, Pirthe pen Kangpinai Terang, no? Nangli ke Mountain Bridge, Karbi Anglong. Kardom. Aphrangsi pini aso amei along sangdun itum ining kethe lapen itum a-council a-CEM Tuliram Ronghang sir, laso aphi nangchetongdun thu ilitum a-EM, MAC, Principal Secretary, anke Council staff pen chenglok, don rat, jirpo jirpi, kethe keding atum, neli ahin Terang hem nangsi pen kardom nangchepajir-iklo, kardom. Lasi iphu Khorsing Terang alamthe abangke penang an atum chini-iklo, sitame neli mata ketheklongle, kitab along alangli lam kimo tame ketok abang kedo ajoine si pini arni asapso vet tame ilitum longlo. Lasi mo pen itum a-CEM sir tame than-iklo je alang kematha tekang akam, keklem tekang akam, alang do ahut 100% chunche tame non alanglitum kachari ponbom council pen team 11 council a-team kachari pon a-team atum alanglitum klem-ikbomlo, lasi rat tame thek-in longbomlo, lasi anke nelitum family ahin pen tame alanglitum aphan kurvangthu pajirlo, lasi kechokchedetji ahin ke alam ave, atheke itum chetheklonglo je CEM sir tame kaiketa aning aklong pen tame akam deng-ikbomlo, anke alang kaningje ateng tame akam tame pachun-ikbomlo. Lasi non isi kachiningri thuji pu abang laso alamlo je sir, ilitum stadium along aphrang iphu aphan ba itum family pen karkli ba chomkang keklem adim itum non kavedet apot asapso itum asiksak dochelo, sitame itum non chiri-ikbomlo, lasi mo adim long pu tame nangli tame asapso nangrap dun-iktha, nanglang dun-iktha. Athe town angbong itum nangkedo ta nangkedo chenglo, lasi jutang jubat tame itum bor-i ponbomlo, lasi hako ateng un-e tame, tame pini arni itum un-an ke bor-i ponbomlo, lasi non nanglitum kitab along tame ba leaflet along tame nanglitum paklang pon-ikbomlo, lasi choro parpiklo. Lasi non aru nangchiningri alam abang lapulo je ilitum kachinghon Singhason MAC Omor sir aphanta choro parpiklo je pini arni CEM sir kapinkhat ateng alangli ahin pen tame Singhason a-constituency along tame hini iphu amen pen open stage tame alangli kimi-iklo, lasi choro parpiklo, aru isi kipung atum abang non stadium tame kimi-ikbomlo, lasi so stadium tame un pulote alangli ahin le iphu amen pen le jodi irpon pote ansi choro-ikpo pu jalo. Lasi aru isi ihin alam dolang sir, la ilitum hala Singhason adung Khorsing Terang Cultural Club laso a-club abang sa thilo lasonsi dokoklo. Lasi nangli kaiketa scheme pini dengji bom tik. Lasi un pote laso adim ta mane adim ta non ta satu alamthe adim ta arjudun lakde, arjudun lakde. Tame halaso adim tame halaso club tame monit public aphan joike pen akam kevangji aphan laso apot nangli ahin asapso matha pon pote cultural hall tame ba, Biba Bhavan tame ba, hostel tame nangli ahin pen jodi lamchak ba nanglang ponpi pulote ilitum ansose nangliphan kurvangthu nangchepajirji, aru nelitum family ahin pen council asor aphan tame anke dak kachari pon EM, CEM pen chenglok aphan tame itum kaiketa ning chethe-o, aru alanglitum aphan kaiketa pine pana jodi ili family not pen pine pana nangcherap un-e pulote itum ta kaiketa nanglitum atovar si dolo, lasi jat tame pine pana alamthe do pu tame nanglitum kaiketa itum aphan tame parju pon tame itum ta lasi nanglitum kematha pon ateng si itum nanglitum aphan nangcherap un thekji pusi itum ning aklong pen choro-iklo, anke pini laso arni dak lamthe the thini vet tame family ahin pen the thini nangpaningje dun long aphan neli ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo, lasi kejutsi alamthe abang pulo je pini dak manpeng kedo nangchetongdun rat do-an tame dak apor hap nangchepidun apot nanglitum aphan chorolo, lasi neli ahin pen lamthe lapu-ansi ingtoi-iklo, kardom. Chorolo, Khorsing Terang family, Terang sangho aphan tame. Lasi non adap asai angdeng ke lapu-ansi kangton-iklo, laso aphi abang ke poem recitation.